Raja, nanglitum a-school along kedamtang Aru 2027 arni tomon here nangkeklo ahut la school dobom, class dobom ahut areng so ta bang kethom an ne do musumar atum. Labangso school hem asar nung pini anta selamledet, laso aputhak nanglitum rong asor pen pilo puji ke. Aru chiklo la 2027 tomon arve kethe ajoine la Dholajan LP School dak Nilip constituency akhai Pobitro Rongpi MAC havar lo. Laso along halaso arni pen non pini arni anta laso school aphan akhai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM akhai Richard Tokbi alangli aphan sitame labangso abirta abang palelo. Lasi akhai CEM sir abang pulo laso school hem kepakimji aphan akhai Richard Tokbi aphansi forward lo pulo. Sitame school abang ke pini arni anta nangkim nangrangre lang. Sitame osomar atum ke lo kecharli ta kasiksak thektik lo lapen nelitum ta social media pen sitame kapachini onglo, council atum aphanta, Education EM aphanta pachinilo lapen dak MAC akhai Pobitro Rongpi aphan tame pachinilo lapen alangli ta chechaklo la nelitum hadak Education EM along palepo, lahai alam chingkipo lapen kimnang pusi alangli pulo. Sitame non nelitum dak Donglangso havar atum abang ke laso aputhak alam kaningje dunthu ong ta, social media along kipi dunthu ong ta kaningje atum abangsi katherak thulo non abang ke. Ta pini arni anta nangkim nangrangpipedetlo. Anke dak a-osomar ke dopik. Anke non office aroom alongsi non dak lo kepathan. La-an kasiksak dolo, arve lo pulote ahem amatsi do thai avepinlo, school hempi amatsi arve ate lang bung bhari bhari lo, nanglitum arve kejang ahut le vang tame dak theklongji. Lapen arni keso ahut pulote dosi athai avelo, non ason an arni keso pik an ke dak ke thansi dun-e. Lasi laso avarsai abang prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council akhai Doctor Tuliram Ronghang CEM manpeng kethenei nangli labangso abang nelitum aphan ardi pivek ra la lo kecharli ahem abang nangkim nangrangpi serak tha. Lapen akhai EM Richard Tokbi akhai alangli sitame labangso school aputhak abang ardi pipik ra labangso abang prapjin pen nangkim nangrangpi tha. Lapen dak nelitum local MAC akhai Pobitro Rongpi nangli sitame labangso aputhak ardi pipon tha. Lapen ladak Bokajan MLA Doctor Numal Momin sitame nangli nahok lito sitame labangso aputhak nangtum ardi pivek tha. Ladak non ke Karbi Anglong along tame lo kecharli aphai batpik nangji pulo sitame laso along non nelitum ahavar, nelitum arong abang ke non abang ke lo kecharli aphai kebatji kali, lo kecharli osomar atum kecharli aphansi non ke katikuk kesung thektiklo. Lasi nelitum rong pen ta chirungdetpo pulo adim langlo, rong pen kechirung pen ke nelitum ke chepador un-e. Lasi lake council atum pen nangrapvek nangji, lapen lake council atum asai lo, pusi nelitum chirung sitame chepador un-e pusi nelitum abang chingtonkoklo. Lasi labangso school repairing aphan a-fund ave pu aputhak nangli pisi puji? Labangso aputhak a-fund ave pu abang ke ladak hala dak school nangkekimji pu atumsi keningje tame hala EM atum pen lapen CEM atum pen council atum pen keningje lor abang neli arjulongle lang. Sitame ladak kachethan abang ke ahok laso school hem kimpo pulo tame tangka ave pusi kaningje pusi laso alam abang ke keklang. Lasi la